Allora vedete una bella di rito Mi è piaciuto Ma io lo dico Quei giorni di rito le domani E io dopo Sesto, otto, un bustoio Dicato a livello del cuore Gli armano un sacco E poi io Poi io metto un'altra, un'altra Eh porco Dai vannaggio E se ne vedo io partivo Che una progna di quella Partivo da più di fuori Ma esco Che la mecca Eh beh No ma no Vedi lo dico Che io partivo proprio con lo dico Che ancora Come è ora ma Ma ascolti Io partivo da più di fuori Ma Armoni qua Non ci stiamo vicino Quello dico proprio Che mi sarebbe un po' Buono Però Quella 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 Malbesta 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 Un po' A terra Beh E poi C'è il manico Quello Che Che Quella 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 Ma io Una volta Non mi sono imbriachito mai Proprio a morte Mai Ti imbriachito Mai Ammorto Mai Noi Vai Vai Qui Qui Ho Poi No C'è un po' Allegro Allegro andante No No, se me l'avetea Non lo so come vedi io Allora, se me l'avetea Se c'è una pezza, ci vuole parlare Beh, guarda, il vecchio è sempre presente Ma se ci stai Facciamo la partita